بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وذريته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Alhaji Salim Jaabi, Imam Jaabi, Washington. N na kontondiroo be kerekere la ka futa baadiŋ bee ma, duniyaa tonkoŋ naanoo bee to, ka daamuta Nebraska karantaa baa aniŋ Nebraska karantaa baa dinkewo bee kafoo ɲoo ma, wo niŋ forumoo bee kafoo ɲoo ma, minnu be duniyaa kono, Rawdatul Majalis, Sawtu Sunna, aniŋ wolu tanoolu, m be wolu fanaalu bee kontoŋ na, aniŋ dinkewolu bee kafoo ɲoo ma. Wo koolaa, n na kontondiroo be naa la kerekere la bii dimaasiluŋ somandaa, m baariŋ musoo ma, miŋ mu Hajaratu Baytullahi ti, Haja Jomba Jaabi. Awa, aniŋ baadiŋ bee kafoo ɲoo ma, Nebraska karantaa baa kono. Ɲiŋ kontondiroo be kerekere la ka futa a ma, ka a laa a la ɲininkaaroo jaaboo kaŋ, a ye ɲininkaaroo miŋ ke bii somandaa, bii dimaasoo, mee karoo tili 17. Ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata baake. Ɲininkaaroo ɲiŋ a kummaayaata baake m baadiŋ misilimoo bee ye, musu kundaa, kee kundaa. Bari a la kummaayaa be taa la musu kundaa le. Kaatu duniyaa ɲiŋ naafuloo be talaariŋ siidulaa dantaŋ ne ti. Bari naafuloo miŋ nassoo be safeeriŋ Alkuraanoo kono, komiŋ n tambita a la ɲaamiŋ na, awa, n na darsoo minnu tambita, jakkoo la kuwo to, komiŋ Ala ye miŋ fo subhanahu wa ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. والعياذ بالله. N baadiŋolu, awa, Alkuraani aayoo ɲiŋ, Komi n tambita a la ɲaameŋ na saayiŋ, a ye naafulu fula le fo, meŋ mu sanoo niŋ kodi munkoo ti. Bari n baadiŋ musoo la ɲininkaaroo, a be dendiŋ sanoo le la. Awa, ɲininkaaroo ɲiŋ jaaboo, a be moo nafaa la, bari a ɲanta musukundaa le nafaa la ka tambi keekundaa kaŋ. Bayiri Ala ye sanoo ke musoo ye janku feŋ ne ti a baluwo bee kono. Hani arijanna, n baadiŋolu, arijanna foromusoolu janku feŋo meŋ i be a kanu la, awa, janku feŋo bee ti, wo le mu sanoo ti, aniŋ harira faanoolu. Woto, n baadiŋ musoo la ɲininkaaroo, a be dendiŋ muŋ ne kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ko Ala ye, a ye ɲiŋ Alkuraani aayoo moyi. A diyaata a ye, a buɲaata a ma. Misilime diŋo, wo le ka suula ka a la diinoo loŋ. Surtout, awa, misilime diŋ meŋ ye a loŋ ko a bota wali buŋo le kono, aniŋ londoo buŋo le fanaŋ kono. Komi n baadiŋ musoo niŋ a siinaalu, n baadiŋ musoo niŋ, awa, Aja Jomba Jaabi, aniŋ n baadiŋ musoo bee, ka taa, awa, ate la fo ka taa bula tanoolu la. Awa, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara Karamba Kaayi bonsoŋo le mu ite ti, Karamba Kaayi meŋ dandoo be taa la daŋ na fo Karamoo Baa Tuubaa fo ka taa bula Seydina Umar ibn Khattab, radiyallahu anhum wa arda anhum ajma'in. Wolu ɲanta le i ye i la diinoo loŋ, i ɲanta le, awa, surtout, a la ɲininkaaroo be dendiŋ meŋ ma, meŋ mu musoolu la janku feŋo ti. Woto ɲiŋ kummayaata baake, musoo ye ɲiŋ loŋ, sanoo hakkoo meŋ be a bulu foloo. A ɲanta ɲiŋ loŋ, nte de sanu garam nankamoo ɲiŋ ne be nte bulu. Wo kummayaata baake. Awa, muŋ ne ye a kendi? Kaatuŋ sanoo mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko alikiyama luŋ siniŋ, a maralaa be ɲininkaa la a la le. Awa, Allahu taala bulu, subhanahu wa ta'ala. Bari, jumaa le be ɲininkaa la sanoo la alikiyama luŋ siniŋ? Komi ɲininkaarilaa la ɲininkaaroo naata ɲaameŋ na, a ko sanoo be meŋ bulu, meŋ ye a loŋ ko sanoo be itolu bulu, i ka i janku sanoo minnu la, i ka sanoo minnu siti i bala. A be marariŋ i bulu, niŋ i lafita funti la, i si a ke i baloo bala ka i faŋ ɲiiɲandi. Ala ye sanoo daa musoo le ye, ko musoo ye a faŋ ɲiiɲandi sanoo la. Wo dulaa ɲanta koyi la fer, lonnaa bee kafoo ɲoo ma ko ka a fo ko Ala ye sanoo daa musoo le ye, ko ka a faŋ ɲiiɲandi a la. Wo kissatoo be daamuta la ka taa Hajaratu niŋ Sarata la kissatoo le ma, Nabiyullahi Ibrahima la dimbaayaa fuloolu. Wo kissatoo be daŋ na, bayiri n maŋ tara wo kissatoo kono bii. Awa, n naata ka ɲininkaaroo le jaabi, ɲininkaaroo meŋ be dendiŋ sanoo jakkoo la. Bari, n si ɲiŋ loŋ, ka a fo ko sanoo de, Ala ye a daa ko musoo le ye janku a la. Woto, niŋ sanoo ɲiŋ, n baariŋ musoo la ɲininkaaroo kono, a ko sanoo miŋ be ate bulu, janku feŋ ne mu sanoo wo ti. Awa, a ye sanu doolu be a bulu, a maŋ wolu saŋ waatoo faŋo loŋ, wolu meeta a bulu baake. A ko janku feŋ ne mu ate ye, niŋ a be funti la, a si a la bulukaŋolu duŋ a buloo to, a si minnu ɲanta duŋ na tuloo to, wolu si duŋ tuloo to, minnu ɲanta bula la kaŋo la, wolu si bula kaŋo la. Niŋ a muruta naŋ, a ka sanoo wo taa koteke ka a maabo a maabo dulaa. Ala mu n naa so la sii jambaa la. Ala mu n naa so la, Ala mu n naa hakkiloo yiriwaa la koteke a la diinoo kono. Kaatuŋ, awa, lonnaa fula le be keriŋ diinoo ɲiŋ kono. Ɲininkaarilaa fanaŋ mu lonnaa le ti n na diinoo ɲiŋ kono. A jaabilaa fanaŋ mu lonnaa le ti. Ɲiŋ lonnaa fuloolu le be keriŋ, ɲiŋ le be baluu la ɲoo la, ɲiŋ le be diinoo balundi noo la, n baadiŋolu. Niŋ ɲininkaaroo maŋ naa, karannaalu buka kiitoo firiŋ. Bari, maadaama ɲininkaaroo be ke la, ɲininkaarilaa si munafaŋ soto a la ɲininkaaroo kono, hani a ye a tara a ye a loŋ ne, a hakkiloo si bula kuu doolu la. Moo fanaŋ si munafaŋ soto a la ɲininkaaroo kono, miŋ maŋ feŋ ne loŋ, a ye miŋ ɲininkaa. Miŋ maŋ feŋ loŋ wo kono fereŋ. A jaaboo miŋ ti a maŋ a loŋ. Awa, a ye miŋ fanaŋ ɲininkaa, miŋ ɲanta ɲininkaaroo jaabi la, wo fanaŋ, a si wo fanaŋ bulandi darsoo la, a be miŋ kono wo luŋo, ou bien a tambita darsoo miŋ na waati jaŋ na. Woto, ɲiŋ fuloo le ka taa ɲoo la, n baadiŋolu. Su'al wa jawab. Saayiŋ, n baadiŋolu, ŋa naa ɲininkaaroo kaŋ fo n si sila soto noo, n be jaaboo dii la ɲaamiŋ na. Ɲininkaarilaa ko, n be a ɲininkaaroo ke la saayiŋ, n te a ke la khaasatan ate faŋo la kuwo ti. Bari, n be a ke la ammatan musoo bee ye. Musoo bee la ɲininkaaroo ti. Sanoo be miŋ bulu musukundaa, i la sanoo ɲiŋ, a be i bulu sanji 10, sanji 20, awa, fo miŋ siyaata wo ti. Ala mu m bee so la sii jambaa la. Awa, wo sanoo, i ka a siti i bala le, fo sanji 13 hakkoo kono, sanoo be laariŋ i bulu. I si doo kafu a ma, awa, i la janku feŋo ye siyaa. Niŋ bulukaŋ kiliŋ ne be i bulu, seruŋ, Ala ye i harijee naafulu la, i ye bulukaŋ kiliŋ koteŋ saŋ, i ye a laa kaŋ a keta fula ti. Niŋ ŋa i je seruŋ bulukaŋ kiliŋ ne be i la, miŋ mu sanoo ti, ɲinaŋ ŋa i je bulukaŋ fula, doo kafuta i la jankoo ma. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ na, sanoo musoo ye janku feŋ ne ti, Ala ye sanoo bondi, Ala ye bun adamadiŋo ye, ka a dii musoo le la khaasatan ko ka i janku a la. Awa. Ɲininkaarilaa la ɲininkaaroo mu ɲiŋ ne ti ko, musoolu minnu ye a loŋ ko sanoo be i bulu, sanoo ɲiŋ, i ka a siti le doroŋ. Awa. A ko, yalla jakkoo ɲanta bo la sanoo wo to, fo jakkoo maŋ ɲaŋ na bo la jee? Niŋ a be bo la jee, a ɲanta bo la ɲaadii le fanaŋ? Niŋ jakkoo ɲanta ka bo sanoo wolu kono, wo jakkoo ɲanta bo la ɲaadii le? Niŋ a ye a tara jakkoo ɲanta bo la jee le, awa, a kiimatoo mu muŋ ne ti? Sanu jumaa le fanaŋ jakkoo ɲanta bo la miŋ to? A ko sanoo ɲiŋ maŋ ke sanu ti, i ka miŋ julayaa, i ka a siti i bala le. Awa, baadiŋolu, jaaboo bi jaŋ miŋ be seneyaariŋ. Awa, insha Allahu, jaaboo foloo foloo mu ne ti. Awa, n baadiŋolu, lonnaalu benta. Lonnaa doolu benta, lonnaa doolu. Awa, aluŋ ŋa n fundoo tu jaaboo tu baake. Awa, niŋ ŋa jaaboo ke, miŋ be seneyaariŋ, n be naa la, awa, khulasatul qawl, khulasa, n be naa la wo fanaŋ ke la, comme i ka a fo miŋ ye, français ka a fo miŋ ye, résumé. N be naa la kumoo résumé la, ka tooɲaa sabatindi, awa, jakkoo la, sanoo la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko jakkoo ɲanta bo la jee, aniŋ miŋ ye a loŋ ko jakkoo maŋ ɲaŋ na bo la jee. N baadiŋolu, lonnaa doolu benta, n ko lonnaa doolu benta ala wujubi zakati fi dhahabi al-mamluk lil insani. Lonnaalu benta ko sanoo de, lonnaalu, i bee benta, i ko sanoo, niŋ a ye a tara A be moo le bulu, a be marariŋ hadamadiŋo le bulu. Awa, n baadiŋolu, lonnaalu bee benta, i ko jakoo ɲanta bo la sanoo wo to le. Alu ŋa n hakkiloo, alu ŋa kumoo moyi kendeke. Lonnaa bee benta, i ko sanoo, jakoo ɲanta bo la a to le. I daliiloo mu muŋ ne ti? قوله تعالى في كتابه عز وجل: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. N baadiŋolu, lonnaa bee daliiloo wo mu Alkuraanoo aayoo ɲiŋ ne ti, ka a fo ko sanoo, niŋ a be hadamadiŋo bulu, i ɲanta le ye jakkoo bo a to. Bari, n be naa la, awa, faramfansoo ke la, awa, niŋ a be hadamadiŋo bulu ɲaadii jakkoo ɲanta bo la miŋ to. إلا أنهم, fo bari lonnaalu sileŋ, i naata naa waali kankeya في وجوب الزكاة, awa, jakkoo la waajibiyaa to, فيه, sanoo la kuwo to, إن كان حليا تلبسه المرأة. Niŋ a ye a tara janku feŋ ne mu, musoo be miŋ siti la, ŋa seyi dulaa ɲiŋ kaŋ koteke. Lonnaalu bee benta ko sanoo jakkoo ɲanta bo la a to le, niŋ a be marariŋ moo miŋ bulu. I ye daliiloo ke Alkuraani aayoo ti, n tambita aayoo miŋ kaŋ, hani n maŋ seyi wo kaŋ koteke waatoo la, awa, dooyaa kamma n bulu. I ko, jakkoo ɲanta bo la sanoo to le, niŋ a be marariŋ ibunu adamadiŋ bulu. Bari, i naata naa waali kankeɲooyaari ke, في وجوب الزكاة فيه إن كان حليا تلبسه المرأة. I ko, bari, i waali kankeyaata i ko, awa, jakkoo la waajibiyaa sanoo to, sanoo miŋ ye a loŋ ko janku feŋ ne mu, musoo ka miŋ siti. فذهب الجمهور. Bari jamaa gurupoolu, wolu taata إلى عدم وجوب الزكاة في الذهب الملبوس. Wolu lonnaa jamaalu, wolu kafuta ɲoo ma, wolu ko, jakkoo maŋ ɲaŋ na bo la fereŋ sanoo to, sanoo miŋ ye a loŋ ko musoo ka a siti. Ŋa seyi dulaa ɲiŋ kaŋ a ye seneyaa seti. Lonnaa gurupu jamaa, wolu ko, jakka maŋ ɲaŋ na bo la sanoo to, sanoo miŋ ye a loŋ ko musoo ka a siti, komi n baariŋ musoo la ɲininkaaroo be dendiŋ dulaa miŋ kaŋ. Wolu ko, واعتبروا, wolu ye ɲiŋ tahsi, awa, ye ɲiŋ sabatindi, i ye a taabir, i ko, أن الحلي مال غير قابل للنمو، للنماء. Ŋa seyi dulaa ɲiŋ kaŋ, wolu ko, i ko, أن الحلي مال غير قابل للنماء. Baadiŋolu, wolu ko, i ko, awa, i ko janku feŋo, wo mu naafulu le ti, naafuloo miŋ ye a loŋ ko, a te mutari kankeyaari ke la ka taa jiidoo kaŋ. Naafulu le mu wo ti, naafuloo miŋ ye a loŋ ko janku feŋ ne mu. Lonnaalu ko, i ko maadaama naafuloo buka jiidi, a be a noo le to doroŋ, wolu ko ko jakka te bo la wo to. Bari, lonnaa doo naata naa bo, awa, Miŋ mu Abu Hanifa ti. Awa, niŋ m be jaabiroo ke la, m be a ke la imaamu naanoo la miiroo le kaŋ, kaatu n na diinoo ɲiŋ be looriŋ baramaa naani le kaŋ. Awa, lonnaa naani, n na diinoo ɲiŋ be, awa, wolu le mu, awa, wolu diinoo ɲiŋ na soofeeroolu ti. Awa, wo le mu imaamu naanoo ɲiŋ ti, Imaam Malik, awa, ŋa a daamuta Imaam Malik le kaatu nte Maliki le ti. Imaam Malik, awa, n na alimaamoo, aniŋ Abu Hanifa, wo niŋ Imaam Shafi'i, wo niŋ Imaam Ahmad ibn Hanbal. Awa, jaŋ Imaam Maliki niŋ a la taaliboolu, miŋ mu Shafi'i ti, wolu ko, maadaama sanoo, a keta jankufeŋ ne ti, jakoo maŋ ɲaŋ na bo la a to fereŋ. Burayi, jakka maŋ ɲaŋ na bo la a to, m baadiŋolu. Bari, awa, Imaam Abu Hanifa, wo ko, wo ye ɲiŋ je ka a fo ko jakoo ɲanta bo la sanoo to, miŋ ye a loŋ ko sitifeŋ ne mu, jankufeŋ ne fanaŋ mu. Abu Hanifa, a kiliŋ wo le ko, ɲiŋ lonnaa, awa, Imaam Malik niŋ Imaam Shafi'i, wolu ko jakoo maŋ ɲaŋ na bo la sanoo to, sanoo miŋ ye a loŋ ko sitifeŋ ne mu. Bari Abu Hanifa ko, hani ate la jeeroo kono, maadaama sanoo le mu, sanoo le mu, awa, sanutoo le be a kaŋ, sanoo le fanaŋ mu, ate ko ko jakoo ɲanta bo la a to le. M be naa la, tooɲaa be m bulu, insha Allah, m be tooɲaa dii la, tooɲaa tiyo la, an qaribul ajil. Waatoo miŋ be suteyariŋ. والقائلون بوجوب الزكاة في الذهب الملبوس. M baadiŋolu, minnu ko ko jakoo ɲanta waajibiyaa la sanoo to, sanoo miŋ ye a loŋ ko a ka siti, masalan, Abu Hanifa. والصنعاني والظاهري. M be lonnaa minnu fo kaŋ teŋ, ɲinnu bee bulata Abu Hanifa la miiroo nooma, bari baramaa mu jumaa le ti jaŋ, wo le mu Abu Hanifa ti, wo le mu imaamoo ti, miŋ be imaamu naanoolu la groupoo kono. Minnu fanalu bulata a nooma, wolu le mu ɲiŋ ti. San'ani kiliŋ. Zahiri fula. Ibn Baz, Saudiyeŋo le mu wo ti, saba. Wolu le mu ɲiŋ lonna mufti, Saudiya la mufti doo le mu wo ti. Niŋ ŋa m bandi, insha Allahu, m be jaaboo dii la, jaaboo miŋ ye a loŋ ko a be sahariŋ kiilaa Muhammad ma sallallahu taala alayhi wa sallam. Bari, m baadiŋolu, ɲiŋ le mu lonnaa ti minnu bulata Abu Hanifa nooma, i ko jakoo ɲanta bo la sanoo to, sanoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta siti la. Awa. I ye daliiloo ke daliili dantaŋ ne ti. Awa, daliiloo mu muŋ ne ti? I ko kiilaa la hadiisoo doo bi jee. Awa, hadiisoo ɲiŋ a maŋ tara n ye kumpa to. Nabiyomoo ko sallallahu taala alayhi wa sallam, i ko nabiyomoo ko sallallahu taala alayhi wa sallam. Nte maŋ a fo de. I ko, ما من صاحب ذهب لا يؤدي ما فيها إلا جعل له يوم القيامة صفائح من نار يكوى بها. I ko kiilaa ko sallallahu taala alayhi wa sallama, i ko sanutii te keriŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ sanoo hakkoo dii a la. Kiilaa la hadiisoo nasoo le mu ɲiŋ ti. A ko, ما من صاحب ذهب لا يؤدي ما فيها. Miŋ maŋ diiri ke feŋo la, miŋ mu a jakkoo ti, إلا جعل له يوم القيامة صفائح من نار يكوى بها. M baadiŋolu, niŋ hadiisoo ɲiŋ juubee, Hadiisoo ɲiŋ, batu ŋa m bandi hadiisoo fasaroo la. A ko, Kiilaa ko sallallahu taala alayhi wa sallam, sanutii te keeriŋ sanutiolu kono, meŋ maŋ sanoo jakkoo dii, hani fo Ala yoomal kiyaama, a be neewalaa dadaa la ka bo jahannama dimbaa kono, ka wo maarii baloo fenke wo la, ka baloo kandindi wo la, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, ka baloo paase sanoo wo la. Neewalaa wo la. Bari m baadiŋolu, niŋ ŋa Araabu kaŋo juubee a senumaa jaŋ, Kiilaa ko le sallallahu taala alayhi wa sallam, hadiisoo ɲiŋ faŋo faŋo kono, a ko, illa ja'ala lahu, damirul mudakkar. Doo si a fo ko, kumoo kono, niŋ n lafita m be bee kafu la ɲoo ma, m be damiroo ke la damiru mudakkar le ti, kewo la miiroo, m be wo le damiroo naati la. Bari m baadiŋolu, Nabiyomoo sallallahu taala alayhi wa sallam, niŋ a ye a tara hadiisoo ɲiŋ mu Kiilaa la hadiisoo le ti, n te konto fili soto la jee. A be musoo fo la, a be a fo la fanaŋ, yankatoo miŋ hakkoo be laariŋ musoo kaŋ, m baadiŋolu. I la hadiisa kiliŋ mu wo ti, i ye i buloo ke miŋ na. Aniŋ hadiisoo miŋ fanaŋ, i ko luŋ doo, Nabiyomoo sallallahu taala alayhi wa sallama, a dunta Sayyidatu Aishata kaŋ, a la dimbaayaa, Ummul Mu'minin, a dunta a kaŋ, awa, a ye a tara Aisha radiyallahu anha, a ye feŋ je a buloo kono, wo feŋo, awa, a fitamaa le mu. Fa qala, ma hadha? A ye Aisha ɲininkaa, ko a ye muŋ ne mu ɲiŋ ti? Ya Aishatu, ite Aisha. Awa, i ko Aisha ko a ye, niŋ nte be diyaamu la diinoo kono, fikiyaa kono, awa, niŋ n ko daa wo daa i ko, n te wo partiyo to fere, n maŋ tara noo. Bari niŋ n ko doroŋ, haa, Kiilaa ko, n be partiyo wo le to. Woto, sanniŋ n be m bandi la kumoo ɲiŋ na, bee si a loŋ ka a fo ko nte la opinion be liiriniŋ daamiŋ na. A ko, ko Kiilaa ye a ɲininkaa sallallahu taala alayhi wa sallama, i ko, ko Kiilaa ye Aisha ɲininkaa sallallahu taala alayhi wa sallama. A ko a ye muŋ ne mu ɲiŋ ti? A ko a ye feŋ ne mu ɲiŋ ti, m be a dadaa la ka a ke m baloo bala, fo n si n janku a la ite ye. Awa. Kiilaa ko sallallahu taala alayhi wa sallam, i ko Kiilaa ko sallallahu taala alayhi wa sallam, atu'addina zakatahunna? Kiilaa ye a ɲininkaa. Yalla, i be ɲiŋ miŋ ke la i bala teŋ, ali be ɲiŋ jakkoo dii la le baŋ? Qultu, i ko Aisha ko, radiyallahu anha, la, a ko Kiilaa ko a ye hani. Ko Kiilaa ko, sallallahu taala alayhi wa sallama, aw ma sha Allahu qala huwa hasbuka minan nar. A ko, aw ma sha Allahu. Niŋ Ala naata naa diyaa Ala ye. Hada, yani, kalamun wadih jiddan. Niŋ a naata naa diyaa Ala ye, huwa hasbuka, hasbuki minan nari. Woto a tuta Ala le. Aisha, miŋ be Aisha bulu teŋ, sanu te de. Bari janku feŋ ne mu a fanaŋ ti, bari sanu te. Awa. Ŋa lonnaa miŋ la kumoo fo teŋ, Abu Hanifa, awa, fo ka taa bula a minnu bulata a nooma, wolu la daliiloo mu ɲiŋ ne ti, ka a fo ko, awa, sanoo, awa, miŋ be siti la, jakkoo ɲanta bo la, awa, sanoo to le. M baadiŋolu, ntendiŋ miŋ be diyaamoo la teŋ, ŋa domandiŋ miŋ suutee, awa, fikiyaa kono, aniŋ hukumu sari'i kono, ɲiŋ dulaa maata fereŋ. Niŋ a ye a tara élection loŋ bii, ka wote, awa, ka wotewo ke, m be wotee la Imam Malik le ye, aniŋ Awa, mennu kafuta a ma ka a fo ko, awa, m be naa la wolu fanaŋ la kumoo fo la saayiŋ, insha Allahu. Woto, lonnaa ɲinnu Abu Hanifa, awa, aniŋ mennu bulata a nooma, wolu la kumoo mu ɲiŋ ne ti, n si wo fahaamu, ŋa n tuloo loo fanaŋ, mennu fanaalu naata diyaamu, awa, sanoo jakoo la kuwo la, sanoo meŋ ye a loŋ ko a be siti la. Sanoo meŋ ye a loŋ ko musoo be janku la a la, komi ɲininkaara la ɲininkaaroo be ɲaamiŋ na. M baadiŋolu, استدل جمهور العلماء الذين قالوا بعدم وجوب الزكاة، بعدم وجوب الزكاة في الذهب. Minnu fanaalu ko, i ko sanoo, jakoo maŋ ɲaŋ na bo la sanoo to, الملبوس, sanoo meŋ ye a loŋ ko a ka siti. I ko jakka maŋ ɲaŋ na bo la nuŋ fereŋ. Nte duŋ, awa, m be wolu la gurupoolu le kono. Jakoo maŋ ɲaŋ na bo la sanoo to, sanoo meŋ ye a loŋ ko, m baadiŋolu, a ka siti, a be laariŋ musoo ye ka a la janku feŋo domo. Awa. لذلك واستكمل بقولهم, i la kumoo saaboo la, إن اللفظ. Awa, ko kiilaa ye kumoo meŋ fo sanoo la, awa, hakkoo, valeuroo meŋ ɲanta bo la, awa, ka ke jakkoo ti, الأواقي, meŋ mu awaqi ti, awa. Itolu ye daliiloo ke, i ko maadaama sanoo be siti la le, sanoo meŋ be siti la, wo maŋ tara taa kaŋ peesiri dulaa to, m baadiŋolu. Hadiisoo koyiriŋo bi jee meŋ dankeneyaata, meŋ ye a loŋ ko a daliila soto على وجوب الزكاة في الذهب لا يستعمل في الحديث عن الذهب الملبوس عادة. M baadiŋolu, wo hadiisoo fanaŋ bi jee le, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko a ye jakkoo kumandiyaa sanoo to, sanoo meŋ ye a loŋ ko, awa, sanoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara commerce buloo ma, fo a ka siti le doroŋ. Wo jakkoo, wo hadiisoo fanaŋ bi jee le. Bal, ɲiŋ doolu la kuma foloo ɲiŋ ŋa wo tu jee fereŋ, يستعمل في حديث عن الذهب مضروب، وفي وجوب الزكاة في الذهب والفضة في قول الله سبحانه وتعالى. Awa, hadiisoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be kumandiyaaroo ke la fereŋ, awa, ko ka jakkoo bondi sanoo to, sanoo meŋ ye a loŋ ko a be siti la le. Wo fanaŋ hadiisoo be naa la, ka naa ka i sembenteyaa mun ne la, Ala la daaloo to, سبحانه وتعالى. A ko, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Aayoo mu ɲiŋ ti ka a fo ko, minnu ye a loŋ ko Ala ye i harijige sanoo la, aniŋ kodoo. Bari kodoo ɲiŋ aniŋ sanoo ɲiŋ, i ka a dookundi le, ka a dookundi, ka tonoo soto jee. Jakkoo faŋo faŋo asiloo mu mun ne ti, jakkoo ɲanta bo la feŋ ne to, feŋ meŋ ye a loŋ ko i be a dookundi la, i be tonoo soto la a kaŋ. Feŋ wo feŋ niŋ a be i bulu, niŋ tonoo te a kaŋ fereŋ fereŋ, niŋ a maŋ ke sene feŋolu le ti, m baadiŋolu, jakka te wo to. M be muruloo kaŋ ne kaatu, awa, n na kaccaa be jakkoo bundaa le kaŋ, awa, inshallahu, baadiŋolu ye, niŋ biraasi karanta baato, m be naa, m be muru la le, inshallahu, niŋ jaabiroo ɲiŋ keta seneyaata, m baadiŋolu. Awa, Ala la Alkuraani aayoo ɲiŋ, ɲiŋ be kuma la, kuma le ma meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ julayaa le kaŋ, a be sabatiriŋ Naafulu le kaŋ, naafuloo miŋ ye a loŋ ko a ka jiidii a maarii bulu. Awa, ŋa ɲiŋ ne fo ta'rifu zakati, jakkoo loŋo. Masalan, i ye tubaaɲi kisi kiliŋ fii. Wo tubaaɲi kisi kiliŋo, a ye, awa, tubaaɲi kala jamaa bondi i ye a kuntuluŋo. Wo jiidita le. I ye kiliŋ ne fii, wo jiidita i ye. Taa kisi kiliŋ ye le fii, a jiidita i ye. Ɲoo kisi kiliŋ ye le fii, wo jiidita i ye. Mi'ata sumbula. Baadiŋolu, fo ŋa diinoo fahaamu le a ye seneyaa liw. Awa, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara a be jiidi la le, ite ye miŋ mara, wo jiidita i ye. Woto, jakkoo ɲanta bo la wo to le. Bari, sanoo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu, a te jiidi la ite ye fereŋ, fo i ka a siti i bala le doroŋ, baadiŋolu, jakka maŋ tara sanoo to fereŋ. Awa, lonnaa foloolu, Abu Hanifa niŋ a la gurupoolu, i ye deŋ hadiisoo miŋ na, awa, kisikisiroo koolaa, hadiisoo wo hadiisun da'ifun jiddan. Jiddan, jiddan fi hadha al-mawdu. Hadiisoo mu hadiisi le ti, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko a be laanfuriŋ, parce que lasili te a la, ŋa kisikisiroo ke, awa, hadiisoo la kuwo la le, awa, naata tara hadiisoo maŋ ke hadiisi ti, awa, moo si i bulu ke miŋ na, ka a fo musoolu ye sanoo miŋ i be a siti la, awa, a be i bulu janku feŋ ti, ko ka, awa, jakkoo bo wo to. M baadiŋolu, kumoo ɲiŋ jaaboo senemaa be daamiŋ na, sani wo sani, niŋ a be musoo bulu, wo siyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, hani niŋ a tara a faŋo te a noo la dunoo la, niŋ a ye a tara sanoo be a bulu, a la janku feŋo le kamma la, a keemaa ye, ka i janku a la, a keemaa ye, jakka te bo la sanoo to fereŋ. Buray, musoo siyo be wo kono. A siyo be kono. Hani a ye sanji 1000 ne baluu, sanoo wo, maadaama janku feŋo le mu ate ye sanoo wo ti, jakka te a to. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ ne jaaboo feŋ ti miŋ seneyaata, ka a dii m baariŋ musoo ma, aniŋ awa musu toomaalu, musu wo musu niŋ a ye a tara sanoo be i bulu, i la sanoo ɲiŋ de janku feŋ ne mu. Awa, sanoo ɲiŋ janku feŋ ne mu, i ka a siti i bala le doroŋ, awa, jakka te sanoo wo to fereŋ. Awa, bari sanoo miŋ i ye a loŋ ko i ka taa a saŋ Dubai, niŋ i naata a ti, i ka a waafi ɲoŋ musoolu ma, i si i hakkiloo tu jaŋ baake. Ŋa see dulaa ɲiŋ kaŋ. Sanoo miŋ, sanu juloo, m baariŋ musoolu, awa, niŋ sanu juloo le mu i ti, i ka taa sanoo saŋ Dubai. Niŋ i naata, sanoo valeuroo miŋ naata i bulu, i ka naafuloo miŋ taa i taa sanoo saŋ a la, i ye a naati, i ye a waafi moolu ma. I ye a loŋ, a te manke la fereŋ fo i ye tonoo soto jee. Woto, wo sanoo, ite miŋ mu sanu juloo ti, i miŋ be ite faŋo bulu, a be marariŋ ite faŋo bulu, i ka miŋ siti, jakka te wo to de. Kaatuŋ fo ka kumoo fo le a ye seneyaa seti. Musu kana naa sanu naafulu baa taa i taa, i be naafuloo taamandi le, i be sanoo saŋ na, i be a waafi la moolu ma, awa, i ko sanoo ŋa ɲiŋ moyi n na kawandilaalu la, sanoo la karoo la, i ko jakka te sanoo to musoo bulu. Hani, ite musoo miŋ mu sanu juloo ti, naafuloo hakkoo miŋ be i bulu, i ka taa sanoo saŋ a la, i ka naa i ka a waafi ɲoŋ musoolu ma. Niŋ saŋa yelemata naafuloo kono, i ɲanta le i ye jakkoo bondi sanoo hakkoo ma, i ye a dii jakkatiyoolu la. Bari, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara a be musoo la sitifaanoo le mu, a la janku feŋo le mu sanoo wo ti, wo siyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, m baadiŋolu, jakka maŋ tara sanoo wo to. Awa, ɲiŋ ne jaaboo be m bulu, ɲiŋ somandaa ka a dii, awa, groupe foloo miŋ ko, awa, sanoo, musoo la sitifaanoo sanoo, musoo la janku feŋo sanoo miŋ ti jakkoo ɲanta bo la jee, wolu ye deŋ hadiisoo miŋ na, n na kisikisiroo kono, hadiisoo mu hadiisi le ti, hadiisoo miŋ n ka a fo i ye ko hadiisun da'ifun. Aniŋ fanaŋ, awa, gurupoo ɲiŋ bee feŋ feŋ ndiŋ, niŋ a ye deŋ Abu Hanifa la, nte Abu Hanifa faŋ ma de. Bari, lonnaa minnu bulata i nooma, niŋ i ye i la kuwo kisikisi, wolu fanaalu mu Gurupoolu le ti, gurupoo minnu ye a loŋ ko, masha Allahu, bora baatiyolu le mu wolu ti, aniŋ kurti sutundunnaalu, aniŋ dorika sutundunnaalu. Awa, nte niŋ ali ye too fo la jaaboo ɲiŋ kono, bayiri ɲininkaaroo le mu, itelu la kuwo maŋ ɲininkaa jaŋ. Bari, awa, i mankutoolu, itolu niŋ, awa, kuu wo kuu niŋ a be koleyaa la daamiŋ na diinoo kono, itolu ka tara karoo wo le la. Abu Hanifa wo te de, ate la miiriyaa le mu ɲiŋ ti a tiloo kono. Awa, hadiisoo miŋ fanaŋ futata a ma, a ye deŋ wo le la, bari hadiisoo wo naata naa kisikisi, ka a loŋ ka a fo ko hadiisoo wo, hadiisun daifun, moo te i bulu ke la a la, ka jakoo dundi musoo kaŋ a la sitifaanoolu kono. Fereŋ, awa, kumoo miŋ be m bulu, ka a seneyandi, komi ŋa a fo ka résumé, من خلاصة ما ورد يظهر أن خلاف بين العلماء في المسألة قوي، قوي جدا، معتبر. Awa, ɲininkaaroo, awa, ka kuwo ɲiŋ résumé, kumoo ɲiŋ résumé, baadiŋolu, ɲininkaaroo miŋ, soosooroo miŋ dunta, waaliyo miŋ dunta lonnaalu teema, ɲiŋ dinkiraa to, ɲiŋ ɲininkaaroo kono. Awa, waaliyo miŋ ye a loŋ ko, ɲininkaaroo miŋ ye a loŋ ko, a kummayaata baake, a bambanta baake. وقد فضل بعض العلماء, lonnaa doolu ye ɲiŋ fisimanteya, أن يؤخذ الإنسان، awa, ko i bunu hadamadiŋo, awa, m baadiŋolu, ɲininkaaroo ɲiŋ, khilaafatoo miŋ dunta lonnaalu teema jaŋ, n si ɲiŋ loŋ komi ŋa miŋ fo saayiŋ, sanoo miŋ ye a loŋ ko a be siti la, jakka te wo to fereŋ. Bari sanoo miŋ ye a loŋ ko a bi jee, julayaa be ke kaŋ a kono, n si ɲiŋ loŋ ka a fo ko wo sanoo wo ɲanta ke la, jakkoo ɲanta bo la sanoo to le, m baadiŋolu. Awa, niŋ n futata jaŋ, n be daŋ na jaŋ, niŋ ɲininkaari koteŋ be moo bulu, awa, miŋ ye a loŋ ko a maŋ satisfy jaaboo ɲiŋ na, awa, hani bii, i si ɲininkaaroo ke koteke niŋ i lafita, ŋa teeteboori ke miŋ fanaŋ be ɲiŋ ɲaato. Insha Allahu, munaqasatu maftuh, biiznil wahidil ahad. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Imam Salim Jaabi Washington, n na kontondiroo be futa la baadiŋ bee ma. Awa, n be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.